Okurugiirira ahari Bishop Sheldon, nyentsya etarimu bashomire neebaasa kwija kuguma, nikwo kushaba abazaire okutamaana omu kushomesa abaana baabo. Kamaari n'omwana wa Ogu, Kamaari n'omwana wa Ogu, Kamaari n'omwana wa Ogu. Hamwe na Namwoka eya disiturikiti, twine amatsiko ahabw'okuba hariho abaana abakuzire gye mbwenu abo twine amatsiko g'okugira ngu nibaija kwihayo first grade omu mwaka ogu turimu. Ekyo nakyo ni kirungi munonga okukitaho esira. Omu kureeba Purezidenti Museveni natutegyeka naagira ngu nkambere obu naabirugamu 65 nibyo byamuhikize aho ahabw'okuba Ntare akaba ari Chairperson wa Scripture Union niwe yaabaire nayebembera abarokore Ntare. Twaza aha kanisa ya Rwakaterera omu bureeberezi obwo obwa Ankole, abakundaine nibashabwa okwongyera kuhaana ebitiinisa hamwe n'okusaasirana kihwera obushwere bwabo kuhangaara. Omuny'ishengyero wa Mbarara City North, Robert Rukaaro niwe agambire ebi aha mukoro gw'okusiima kwa Kirungi Ezra Begumisa hamwe n'omukundwa we Esther Begumisa abahikize emyaka 50 omu bushwere. Abaganda nibagira ngu ono yakura ono yakuzibwa. Omureeba omuntu atakugambisibwa kwemerera omu natandika ebya politics kandi nyowe ninza omu politics naija omu bugyenyi bwa Ezra na Esther nibyo bikantimba kuba mwegyesa wari abaana ba Ezra aha nahurira ondiijo nakigambaho ebindi nibirekye future ya Ezra na Esther n'abaana aba kandi hariho eki barikweta for example. Ekintu niinyenda kuhiga abanyambarira, abantu ba constituency egi, abanya Uganda okwega obuntu omuri byona. Emyaka 50 omu bushwere hati niiwe ogyegyereho. Waaba noteera omukazi waawe ogire ki? Nari omukazi waaba noharasinga abaana ogire ki? Niiwe ohikye emyaka 50. Naanye nitsigariire emyaka ataano nkaita abakuru nk'aba. Omu gandi makuru, abeebembezi basiimire entunguuka ei Father Lawrence Mwesigye akoreire Buhweju kandi aba bamuzindukiire obwo barikumutaayayira ahu arikukorera omuri Rugazi Parish omu disiturikiti ya Rubirizi. Father Lawrence Mwesigye asiimire abeebembezi ba disiturikiti ya Buhweju ahabwa rukundo. Beitu nambwenu turiyo niturwana twena tukonekitinge na Buhweju. Nomanya Buhweju Nk'oku Bunyaruguru yaabaire eri ekitara kya Bushenyi, naitwe Buhwezi nikyo kitara kyaitu. Hamwe twaheza hamwe hati gwizire gwaba n'omugisha twagaruka twatuura hamwe. N'omushaija murungi n'omuntu arishosho. Ow'omu Rugazi ahabw'okuba munywani waitu oriya akaba agira ngu enkorerwa birungi ebigira ki? Ebizimuururwa. So faaza twija aha ahabw'okugira ngu okatukorera birungi. Nsiimire ogu mufaaza n'okureeba ngu akatuhikaanisa kandi yaataho obutebeekani kandi tarabuteeriireho itwe twenka, disiturikiti yoona. Didn't expect ngu emishenga nk'egi neyiza, bwanyima nimuza kwiza niturya kyamushana, nituganiira, nitunywa ak'okunywa, kwonka mbwenu eki kyaba ekyafaayo. Bankwata omu bishushani tindakoma hanuya nza kubitwara na maama na taata nti mureebe abanyabuhwezi eki bankoreire bo bankurasire Okiine orushusho na nyoko? Bariho bombi. N'eky'amaani.